Abechiro ya Nyaramba se wodi ya Kiabonyoru nsemo yebungi ya Buragwi kaunti ya Nyamira niko besokire na gusaba serikali ya kaunti ya Nyamira wetero mugavana Amos Nyaribo amona omo MCA Vincent Benecha bagakire ekireyo bakoragwa n'umunyekero w'ekireyo Jeremia Okioro nigatebire nga omuwaziri boboncherere mi kaunti ya Nyamira nigatara imukige tambukiro kende yokorosi ekira nanyanekero babire bagutwara ebikaro. Kiro yete ya Nyaramba agaiga iya chagete kare lakini nakiri gupima asoyo minto koroko Amos Kimwami Nyaribo gabana Nyamira county kiagerekera gochora chiwasiri echogo chichora chiarwa bisi chacha koregasi unabona omonto group penalty maina nakiri gupima chichiro chinde chikogoro lakini Nyaramba yegoro tukare bonekera Nyaramba yegoro tukare echire na mondo chibakaya kone ichombororo rero ngombe echiri koni woro echire lyesiekire abantu babegete chikabichororo bona mu 19 cyo bana bune university bona yakira sikia abanyarwaiga yaitoga iga bona taite penalty maina aimukerego Vincent Benecha achiba igore chiro ya Nyaramba nari Nyaramba yaitera akine erarekane kitanengo kunga Jeremia Okioro Nyaramba market chairman no Nyaramba na atemire na achire paka se minister ego kunga penalty maina na mata ebiri tobekere echiro Nyaramba market na antwe Nyaramba bosenekine ekiagere university yachire kiabanyaru bono penalty maino ntebiri ngorosi ari chiro Nyaramba lakini bono gotuka kwayo gorogo kongu ngumwakire simi antebi ngocho ngakire simi torosi chiro bone chiro Nyaramba tore tomand nduntu bwatu no yenga para ngobori umugabana Amos Nyaribo gakiata gotoretere kera kiteke ebiagora na biansira joint baga ari mate birosie pareye Wosepare yenebe. Soko yetu tunataka endelee una wakazi na wamama baanze tuuze mboga na matunda iko na nyanya tunataka endelee kiagera unatuabeira estire ya Nyaramba igabangina bari koreta chinyini kare bone kaba musiya baba ansabarero ni echiro teri kororekana ndoma noene echiro teri yande bono igabangina bautara imeyechi tukambara bare no bakunya kwetana chire takoretiki